Ya, jangan lupa kirimkan video yang lucu Anda ke Facebook dan Instagram Sriwijaya Televisi. Nah, bagi video yang lucu akan kami tampilkan di program acara Kosan Mang Cik. Oke. Oke banget. 86. Anda, dak manis. Betul sekali. Jadi manis terus. Kalau di kosan sini itu nerimonyo yang mudo, yang cantik, yang ganteng, pokoknyo remaja lah, Yuk. Kalau cak potongan Ayu ini ke panti jompo sebelah situ, Yuk, bisa. Jadi uji kau aku ni tuo. Iyo. Eh, jangan panggil-panggil Ayu eh, panggil aku tante cantik. Tante cantik dak sesuai, mulut cak lintah. Eh, dah Ayu ini. Pikir kau, kau paling bagus apo? Kau ni siapo? Kau dak tahu eh siapo aku di sini? Oh, macem-macem dengan aku eh. Siapo nian kau ni? Tahu dak kau eh? Nak maling kau ni? Nak maling, nak maling, nak maling. Kau nak maling kau ni? Cantik cak ini. Tahu dak? Aku ni wong lamo di sini, penunggu di sini, penghuni di sini. Cak hantu. Lebih dari kuntilanak aku di sini. Pantes, lebih serem memang muko kau dari kuntilanak. Aku 10 tahun sudah di sini, Yuk, nanggo sini. Jadi kau di sini ngekos? Iyo. Emang Ayu siapo macem-macem? Oh. Siapo namo kau? Siapo namo kau? Namo aku adalah Momon, Monica binti Antu Banyu. Jadi kau ni Momon yang sudah dak bayar kosan ini 5 bulan eh? Cabut omongan Ayu, amen dak tu ku cabut gigi Ayu. Kau tu siapo? Pacak ngomong dengan aku basing-basing galo eh? Kau pacak kau kuusir dari sini, kau ngomong dengan aku basing-basing tu? Nah, ini ku jambak nian kau, Yu, eh. Kendak aku, nak nyambung omongan aku dan dak. Nak ngapo kau? Dak bisa, dak bisa. Kau? Momon duluan sudah di sini. Eh, kau tu dak. Dah sikok betino galak ribut. Yang sikok setengah betino, ributnyo setengah betino. Ngapo kamu ribut tu? Untung ado abah di sini, Bah. Sudah, sudah. Untung ado Mang Cik di sini. Ngapo, ngapo? Kau tu ngalangin kamera. Dak pacak, Mang Cik. Ah, kamu ribut, ribut. Jangan ribut kuat-kuat, muncrat. Ya, secara kan ujan di luar, Bah. Jadi wajar bae muncrat. Oh. Pacak dah lah, Bah, ni. Kaget dulu. Kau marah-marahi ini. Iyo. Kau dak tahu siapo? Ayu ini. Dak tahu. Dio ini bini aku. Bini aku yang punyo kos-kosan ini. Kau. Kau pacak nian kau diusir samo dio. Ai, dak percayo. Momon dak percayo. Mang Cik kan ngomong dewek bahwa bini Mang Cik itu sudah kabur dengan lanang lain, sudah happy-happy dengan lanang lain. Nah, memang mak itulah dio ni. Memang mak itulah dio ni. Jadi seluruh wong abah omong ke aku ni lah kawin dengan lanang lain. Kau tahu dak? Aku ni ke Hong Kong begawe ngedopi dio ni dengan anak aku. Hebat kan? Nah, kau. Jadi aku ngedopi. Dak usah percayo omongan dio. Aku ngedopi abah kan? Iyo, ngedopi abah dengan aku. Ditonton seluruh Indonesia, Mek, Mek. Memang bener. Iyo. Ngapo? Kalau belum bisa hidup, aku yang bantu. Oh, kau bantu apo kau? Rai buntu itu. Hidup ke semangat abah. Hidup yang lain kau tu. Jadi aku ni bini abah yang punyo kosan ini, eh. Bininyo. Jadi kau tadi apo? Aku betompel, aku tuo, aku jahat. Nah. Cocok di panti jompo, uji kau tadi, eh? Uji kau tompel yang serai-rai kau tadi. Heeh. Bini Mang Cik. Heeh. Ngapo? Dak setuju kau dengan tompel aku? Maaf, Nyonya. Iya. Dak baca bini Mang Cik. Oh, cantik nian memang. Oh, tompel aku, tompel aku. Oi, bagus, pas nian di situ bentuknyo. Cak model, cak Angel Karamboi. Sudah, sudah, sudah.